Manipod iti Ilocos Region, Cordillera, ken Cagayan Valley, saan na mailibak, nagduduma na iti mabali na pagpasyaran dito amyanan, gapo iti natural na buya, ken kinabaknang ti kultura. Isa po sa mga nakita po namin dito is yung sa falls nila na parang structured din po siya. That's why mas pinili po namin unahin dito. Alam niyo po yung sa parang sa Banawe Rice Terraces, ganun po kasi yung form niya. And then para po siyang ginawa talaga na man-made pero sa nature po talaga siya. Rason na nang ipila ni Solid North Party List Representative Ching Bernos, tiga kada panakaya sa Blisar ti Northern Luzon Development Authority nga agserbi kas long-term interregional body amang tutong iti panang progreso ti amyanan iti baneg ti turismo. Babay ni the House Bill number 3109 maya sa Blisar Headquarters si North Luzon Development Authority iti San Fernando City, La Union ken madaan ti satellite offices iti Tuguegarao City, Cagayan ken Baguio City. Ti authority ti mang bigbig ken mangipromote kaditi heritage town, natural parks, ecotourism areas, cultural landscape ken digiti coastal ken mountain destinations. Ti tourism consultant ani George Anthony Lalin, inpasingked na rumbeng laing ti panakay sa Blisar, ti Northern Luzon Development Authority, tapno na dapay nga mabinibisyaran iti na duma-duma probinsya iti amyanan. Usto jay dapat na talaga nga may ilungalong data ipasa nga linteg tapno dakdakkel jay market tayo, dakdakkel jay ipakita tayo ta buong Northern Luzon nga road adumot detoy umay. Kas jay istoryak kita kan DJ Boracay is an island in Panay. Ngam DJ benepisyo na detoy aging ga iti antike kun daduma pa nga probinsya ti Panay Island benepisyaran ta nakita mi idi na pamimot tinulad daytang river tubing iti baybayatin lagayan. Tinaso agakat ken nakalinya kadi dupay agakat kasi tinpila ni Abra Representative JB Bernos nga House Bill number 3120 ang panakideklara ti Abra kas priority tourism and cultural heritage area ken timunang inpila ni Kong Ching Bernos nga House Bill number 3110 a community-based tourism bill. DJ community-based tourism, DJ ti talaga nga ikukwamin da kami nga from Abramazing kan DJ kasla akem ko as tourism consultant ni Congressman JB. DJ ti nabayag nga ilunglungalong min. So nga hang kami nga mapan ka dagiti municipal LGUs kadakwa. Ti talaga ngayon unami dagiti barbarangays. Dagiti barbarangays kasi isuda iti movers eh. So no na identify mi DJ lugaran nga possible tourism site. Ti kumbinsiran mi dagiti tattao dahil isuda dagiti manggamulon to iti DJ eh. Isuda ti manggamulo isong akmalaeng DJ ganwat ni Congresswoman Ching Bernos i-empower or big ikan iti kasla shared komunidad. Iti biyan ti Provincial Tourism Officer, ibilang na dagiti na isagpat agakat iti turismo ket nakalinya iti kalikagom ti probinsya iti bandig ti turismo. Makikaysada kaniti amin agakat tapno na dapay nga may amamo ti probinsya ken daywen dagiti adupay at turista. It's really helpful iti province tayo in the long run. Kasi include po ito iti garamit tayo iti development plan or development framework good for like 5 or 10 years. So it's really good. Tapno makita tayo dagi zones, dagi areas nga kailangan nga ma-preserve, kailangan nga may develop, kailangan nga anya pa dagiti nasken nga maubra kay nga zones. So our province is very rich iti natural wonders, dagiti cultural properties tayo ado ito nga hampalangan na kablaak wenno na ruwar kaditi aside from our province. Mamati ni Congresswoman Ching Bernos, arembeng na di panagkaysa, tapno nagprogreso, iti amyanan. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.